Ken khat kong don lo ve maw sia. Tua i Zolai ah laimal gawm bangzah ciang kigawm thei ci khat. A sau penpen nga khat hi lo ding a, hia diphthong, triphthong, triphthong pen nih hiam khat nei hang in ah, iau le uau maw. I A U, I A I, I A U le tua nih le uau, U A U, uau, zuau ci khawng genna maw, zuau. Tuate zuai, ziai zuai, U A I, mal li nei in ah. A hiang tua triphthong khit teh consonant in zui thei nawn lo. Ahih cianga tua triphthong pen khat in sim leng tom mahmah suak kik bil veve. Ete piaipuai bang gen nuam leng maw, ngaih pha kei sam in piaipuai. Lungleng hiai huai ta kei ba ci nuam leng hiai, I A I maw, hiai. Tuate I A I, iai maw tua, tuate hiau, hiu hiau, I A U maw, tua nih. I A I, I A U. Tua khit teh U tua kipan U A I, uai, U A U, uau maw tua. Tua li nei in ah, a hiang tua khit teh consonant pai thei lo ahih cianga sau lo suak. A sau thei pen ah diphthong om ding, I A te maw, I A U A te. Tua I A khit teh N in zui thei, G in zui thei. Gentehna in ah niang bang gen nuam leng niang, N tua kipan in ah I A N G maw. Ahih kei leh I A L H. Khialh, khialhna bang hi leh K H I A L H, khialh maw. Tuate pawl a sau pen ai dia. Sia, ken ka cih dop a maw, i gentehna in ah a gawm a hal, mal bangzah ciang ki a tam pen kigawm, gentehna in ah bang hang hiam cih leh cih khawng bang hi leh a vekpi a kizom phei diai duai ci dan khawng e. Ama i tua a gawm hal vai genna a khiatna khat a nei ahih nak leh a mal nih le thum phat a leh khat a gawm ding cih lian bek tua siksan di leng bang hang hiam cih leh cih pen a gen nop khat bek hi mawk ahih cianga mal khat de ve maw. Mal khat de cianga ei mahmah i lungsim kizo lo e. Mal nga tak hi in ah bang hang hiam cih leh ci in ah. Tuate ki unau khol lo e, ka cih ciang bang hang hiam cih leh a tuam tek hi pian kei in ah a thu khat bek ahi hanga. A hial a sau lo deuh peuhmah e, mal nga tak ahih cianga. Tua hanga kei bang ka hanciam ngei pen bang hang hiam teng lom khat a koih in cih leh cih pen lom khat a koih in bang hang hiam cih leh ci ka cih, cih a hi pong e maw. In tua lo gentehna ah a kikhen thei tuan lo bel. Gentehna kitheihmawh bawl pen i lakkhiat ding om tuan lo e. Ki la prefix ni in ah theihmawh bawl, bawl pen a tuam hi tuan lo. Amah a tua theihmawh bawl maw tua, bawl hi lon bawl, kitheihmawh bawl hi in ah. Tua ciang tua teng pen word khat hong suak, kitheihmawh bawl, syllable li maw, kitheihmawh bawl in sau pian khin. Tua pen na hong suak phei leng na hong lut phei maw, kitheihmawh bawlna hi in ah. Tuate bang cianga khen thei am lo e. Den a bang hang hiam cih leh cih bel a kisai lo tek a kigawm uh hi in maw. A laizang khawng kikhen mawkmawk thei e. Kitheihmawh bawlna cih bang hi pen i khen dan ding haksa e maw. In kitheihmawh ci ding tuate bawlna tua mah koih ding maw cih dan. Tua hi cianga mal bangzah kigawm thei cih vai ah mal nga ciangciang om ahi ve, kitheihmawh bawlna bang maw. Kitheihmawh bawlna cihte pawl mah sau pen in teh. In bang hang hiam cih leh cih mawk bel a kinkuan taktak lopi khiatna khat hong pai kei khat hi baw. In ka cihnopna ah ka kan zel tu dong ka ngah nai loh nung huh ding khat uh ah. Khup Topa in ah bang hang Lai Siangtho sungah bang hang hiam cih leh cinglim zat mahmah hiam maw. Tua hun lai-a ei mite keu takte, khuasung khuavakte bang hang hiam cih leh khong kici tangtang takpi uh hi tam. Tuni ken Kawl khung puak ahi ve, bang hang hiam cih leh guahzu dinga um mawh kaih cianga. Tuni lo kuan ken hei keng kha lo, bang hang hiam cih leh sem mana ki-um lo cih khong. Ai ci paute bang hang hiam cih leh ci tangtang uh hi tam. Ai kei leh mo thugenna, sih thugenna, inntek thugennate ah a cik ding a i gen nopte bang hang hiam cih leh. Hih banga kong genna pen bang hang hiam cih leh cia a taksuak mahmah dei kigen khawng a man a zakte hoihsa na zat ai tam. In sau ngiat ina dotna, dotna dena kinkuan taktak lo ka ci pen dotna pana pan zen e. Bang hang hiam cih leh zen ai ve maw. In tua pen zatsana a lak ai tam ci pian kai ve. A be chauh su daw hi sai ve. A be chauh ci a dong ding hi sak leh hi lo deuh se. A be chauh ni lai lo. A be chauh Sudo ci deuh se na. Tua pen zatsana a ci ngai tam a ci kai ve maw, bang hang hiam cih leh hi na. Sau peuhmah. Hih ci khawng zong ngai tam sia, gentehna hing tun hong tun a pen thu a ngen ciang a, i mite na bang hang, bang hang ei a, bang hang cih khat bang hang ei a. Tua dan bang hang cih dongdong ai ciang a, a nunung ciang a bang hang hiam cih leh cih pen ama tua khawng respond dan khawng pai ta maw, mite a tel theih nading a. Hi dotna khat, bang hang pen dotna maw, dotna hi na. Cih leh cih na answer kik ci ni. Pai tam. Tua i ciang a lai pau mahmah khat suak ve maw.